Tēnō rā e te iwi, kia tirohia ake ngā tatauranga kōwhiori o te wā. Nā, kotahi anō te ika a te mate urutā nei i tēnei rā nei. Ka mutu, 21 mano kēhi hou i tēnei rā kotahi nei. Nā, kei te piki haere hoki te tokomaha e hōhiperatia ana, arā, kua eke ki te 845, ka mutu 16 o ērā kei roto i ngā wāhanga whāomoomo. He kōmata hou kua ekea i roto i te rohe o Te Wairarapa, arā, 90 ōrau o taua hapori, arā, kua whai i ngā pūwerotanga kano ārai e rua iaianei. Hei tā te kāwanatanga, kua tīmata rātou ki te whakatuwhera haere i ngā kūaha o Aotearoa ki te ao, me te aha ka kati haere i ētahi o ngā puni whakamohoao, arā, hei te mutunga o te marama o Hune, 28 o ngā puni whakamohoao 32 o te wā nei, ka hoki ki ō rātou āhuatanga o mua, arā, ka hōtēra anō.